na mga rabi kada kayo kakapsat. Isa blessed day, kanuray ti dating akong daway, kan dagiti kakapsat, nga tuloy latang, ag dating records tayo, kan dagiti followers tayo, kan dagiti ngayon, kan dagiti madandano na, kan dagiti may share, kan dagiti may share, kan madandano na pa dating record tayo. I am just so thankful iti Dios, nga tinaldaw-aldaw nga records tayo, iti kararag, encouragement you are there, and dakay tirason no api nga nabangon dito yung ministry. Alright? So iti dito nga rabi, I have forgotten nalipatak ti manon nga bulan. Probably 3 months samatan hantay nga naituloy di series tayo iti Colossians. And this Colossians nga dito it is one of the best nga regalo iti Dios kada tayo. Especially iti panawon tayo data where adu dagiti may baga nga religious so dakat religyoso ken iti panawon tayo kat duming mabalin amin latan ti pamati nga ada ti pamatim ada pamatik rinispituan talatan anak pakpakailaman so dayto iti problema iti Colossians nga there is no more truth, everybody has the truth or kibaltak, but the Bible ti Colossians iti libro ti Colossians kat ibaga na nga hanga mabalindi ay there's only one standard iti pamati, and that is iti sao ti Dios. That's why we go back to Colossians kanayto, and I hope we will have more time nga maadal iti dayto nga libro. Iti dayto Colossians kanayto kat dayto iti maysa nga surat iti adipon iti Apo because of the concern iti sitwasyon dagiti Kristiyano. Everybody thought panangkita da kat isuda kat nananay ken nabaked ti pamati da. But they are wrong. Iti sangwanan iti Dios. Adda yuda gapusta ti sursurutan da, ti araramidan da, ken iti takder da ket awan iti sao ti Apo. Itata one concern iti nagpatinggan tayo di ket the importance iti preaching ministry. We are in a generation where anemic iti preaching iti sao ti Dios. We are in a generation where adu dagiti anak iti Dios handa nga kayat iti sao ti Apo. They hated iti sao ti Dios. Adda tayo iti lubong iti social media where entertainment kat isu iti highlight iti daytoy nga platform iti panawan tayo. So nga makita yu nga nagadutag bibuya dagiti entertainment, and I am not against dagitoy. Mangitadmat betak isam kada tayo kunada di word nga pampagood vibes di may sangal daw. But to forget the reality iti banur mat spiritual nga banag. Dakkel mat nga kunata yu nga mamimiss iti adu nga tattao itata. Duma malagip tayo lang iti Dios iti chimpo ti kalamidad ken padas ti biag, and when everything is fine, there we are, ura lagsang sangit iti sangwanan iti Dios, and everything kat mayat manan, we forget iti Dios. Itata. They concern nga kat kung adalang tayo iti datang arabi kat dati importansya iti preaching ministry. There was a time where iti tao kat nakita da nga daytoy nga banag ken daytoy nga trabaho kat napateg unay. Haan nga mabaling nga may paigid. There was a time nga iti sentro iti church ket di sacrament uray mismo di literal nga kapilya di table ket di sentro ket di sakramento. And there was a time ada dagi binangon iti Dios in paigid da de in babada diay in sublida di pulpito di tinga iti kapilya nga ipakpakita da kani imply da nga iti daytoy nga simbahan daytoy nga trabaho iti Dios iti main nga priority na ket iti sao iti Dios. The preaching iti sao ti Apo. Gapos iti preaching nay anak iti revival. Iti nabakad nga preaching, it will produce faithful and devoted and truthful nga disipulo iti Dios. By faithfully preaching iti sao ti Dios, genuine converts are being born. And by faithfully preaching iti sao ti Dios,
there is a destruction iti trabaho iti diablo iti maysa nga nasyon. This is the only God-given method tapno madadaal iti trabaho iti diablo iti maysa nga nasyon. But sad to say iti panawon tayo ta, we are lacking iti preachers iti sao ti Dios. Ti adu tata ket clowns, entertainers iti likudan iti pulpito. Kita nyo ti statement na Apostol Pablo, whom we preach, warning every man and teaching every man in all wisdom, that we may present every man perfect in Christ Jesus. Umuna, kita nyo iti point. Nga when it comes kina Apostol Pablo in doing iti trabaho ti Dios, haan nga mabalin nga last iti preaching. Tikas kasta ti tao tata, itadda nga itad ti kayat iti tao by relief. Ken agas kung nagitidad do mga itad. Tapno iti tao, akseptaran da isuda. Iti tiyempo na Apostol Pablo baliktad. Yun una nga idanon da kanya da ti sao iti Dios. And kunay iti sao ti Apo, they understood, and Paul understood the importance iti preaching, the warning of every man, and the teaching iti amin nga tao. In all iti wisdom ito iti Diyos. Iti sao iti Diyos kat maidanon kanyada. Could you see di ay? Iti adu tata, madmadlaw yo kani, very emotional, can very theatrical iti service. Nagatidog iti emotionally nga mangkonkontrol nga music, and sometimes iti sa uti Diyos kat nagbasitan. Nabannog tayong nagdengeg ti kakakanta that iti sa iti Diyos. Nagpasitan iti portion na. And when it comes iti sa uti Diyos, hangkapay nga mabsug, hangkapay nga mapnak, and this is why a lot of complain kat mangmangag ken may dandanon nga handa nga mafi-feed. Iti focus tatan kat no daduma di napintas nga light system. Di daduma ti focus dakat di napintas nga clippings iti PowerPoints. Di dramatic nga movies. Isun ti mga i-highlight kanyada. Di program iti outings. J food, J makmakan. The church have forgotten the first ministry why God built His church. And that is, it will be a word-centered church. In all wisdom, kunan Apostol Pablo, in all the wisdom way to Diyos, this is the business that God had given me, that I must to preach, to warn, and to teach the Word of God. And that iti maysa nga pudpudno nga marka, iti maysa nga pudpudno nga church. It is a word-centered na maguray kayo. When I say word, halang agus usar iti bersikulo. When he explains the verse, it is really iti konteksto, iti bersikulo or chapter or the purpose di book. Tanaglakalang agalaka iti maysa word, maysa nga verse, usaram di word, explain mo as if usto, but actually, hangay sutikat nga sawon. Di verse nga diya. That we may present. What's the reason ni Apostol Pablo ngay narami na rito? Because preaching, warning, and teaching iti sao iti Diyos prepares every man, referring kini Christians, referring uray iti sangwanan iti Diyos, dagiti anak iti Apo, perfect, hanay bagbagang awan basol da, but ready nga mangsango kini Kristo. Sino kan anya iti kasta iti tao tapno maka sagana, kan ready suna nga sumano kini Kristo. This is the reason why God binangon na iti adu nga preachers. For what reason? The reason is for the preparation of every man. Whether the sinners tap nagbabawi da or whether the Christians tap no may sagana da nga sumaw kani Kristo nang isalakang kanyada. We preach. For what reason? To present men ready.
And for that reason, hangka di nga sound system ti mangisagana kanyada. No, hangka di nga di makan, hangka di naimas nga restaurant nga papanan, or anyaman ditang mangyari ti church na data. What will prepare man nga sumango kini Apo, kini Jesu Kristo? It is the preaching. Kill the preacher, kill the preaching ministry. And I tell you, everybody and every one of us will be put to shame. Ti sangwanan iti Dios kapusta awanan iti mensahero kan mensahe nga mangeg tayo. Nga mangisagana kada tayo. That's why dito nga ministry katagtutuloy. This is the reason why this ministry was born, to preach this out to Dios. In all wisdom, we use analogy, we use iti kunata yung comparison, we use iti kunata yung history, we use iti kunata yung present issues, we use iti topic, we use everything under the sun nga mabaling nga may kasabay ti sao ti Dios that will relate, nga may asinag karakay ti sao ti Apo. And this is the reason why we are here. And I hope, sabi ko ikanyo ti importansya iti ministry nga ito For this, kunan Apostol Pablo, this reason I labor, I pour out my heart, I give my life to the point of giving every drops of blood kanyak, striving nga agpapayturay iti panangidaulo na. And according to panakabalina, I do my best to do and to protect the word ministry. Genuine evangelism is born in genuine, faithful Bible word ministry. Genuine revival is born by the preaching, faithful preaching, biblical preaching, faithful biblical preaching, it is all to Diyos. That's why we preach. And I value it is all to Diyos. Gapusta, dahito iti wagas iti Diyos. Nukumay iti mapanigibagyo, dahito iti transportation nga jeep, tapno madanon tayo nga makapan di pagtrabaho iti bagyo. Preaching, kat isu iti machinery iti Diyos. Tapno may pukaw iti minisay iti panakaisalakan nga mangbetak iti trabaho iti diablo. Mangirikop iti ruangan ti impyerno nga manglukat iti ruangan ti langit. Kadag iti mangdengeg nga agbabawi iti minsay na maidanon kanyada. God bless you, kapsat. And I pray you will value. You will pray for the preachers. You will pray dagiti minsay nga mangmangag. And you will share gapusta isu iti makatulong. Dagiti anak ti Apo, kung dagitihan nga naisalakan nga kapamilya tayo. I appreciate iti daduma nga testimonya nga maibigay. Kung natin may sakabsat. Agyaman in-share ko dito nga testimony, dito nga records tayo, karagit kinibakat ko, na kanisunat ti ganas nga agdungag ti sao ti Apo. Dagiti kakabsat ko, in mikat na iti cultic nga group kat napanday ti maysa nga church where I know isusuro ti sao ti Apo. That is because ti panang isi-share ko dito nga record you, Pastor. So nga kat ko nga mamuhan, nga dito nga ministry kat dakal nga bendisyon ti pamilyak. And kabsat, agyaman nakdag ito nga response na makatultulong ka na kayo. These are silent viewers tayo. Handang kanayon nga ag-share, but sometimes once in a while they would tell me no anya iti bendisyon nga naidanon kanyada through the ministry. And kunak maraydayaw iti Dios gapusten ikanyo ti importansya iti panangibingay met daytoy nga sasao nga dadalan nyo kadag iti pampamilyayo. You keep on, kabsat, and God bless you. Magapu iti adipan ti Apo, your preacher, William Sontigman. God bless.